saya mereaksi? Ini kalau gue ketawa begini disangka songong kan gitu. Ya karena memang lagu-lagu yang saya reaksi adalah lagu saya sendiri gitu loh. Dan pastinya saya akan mereaksi dengan sangat jujur. Kalau saya bilang salah ya salah. Kalau saya bilang datar ya datar. Saya bukan orang-orang yang dibayar hanya untuk menjaga perasaan kalian. Berat ini reaksi. Hai teman-teman Addictivity, dandut lagi kita. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Enggak, saya disodorin dandut terus nih. Nggak apa-apa ya. Nggak nakal kok. Kan matanya aja. Yang fisik mah nggak masalah. Ya, teman-teman Addictivity, di meja saya ada Zariden Musik, ikan sarden. Zariden Musik. Dia akhirnya aku menemukanmu yang nyanyi Siska Amanda. Oh, ini acara wedding. Nggak sabar saya mau nonton yuk. Dan kita hadirkan bersama The One and Only, idamannya para pria juga pemersatu bangsa, ada Siska. Satu bangsa, idaman para pria. Di panggungnya di gang kayaknya. Ada tiang listrik tengahnya nih. Tereng. Kemana tuh? Bilang dong. Apa dia bilang? Bilang dong. Apa? Jika nanti ku sanding di Salah chord. Buat pemain pianonya. Kasihan penyanyinya kan jadi gitu. aku dengan Bingung. segala Bingung dia. Se. apa ini Ki? Duh, nanya dia. Chordnya di mana, Mas? Mana? Iya, komunikasi dulu. Ini dulu. Berunding. Apa Kak? Soteng neng. Teng tong. Iya lah. Wes aja dredeg. Enggak vario. Teng. Jika nanti ku sanjing dirimu, miliki aku dengan segala kelemahanku. Dan bila nanti engkau di sampingku, jangan pernah latih untuk mencintaiku. Dijempolin pemain keyboardnya bener. Lah kok berhenti lagi? Asik. Wow. Ini bukan pemersatu bangsa. Pemain keyboardnya bikin hancur. Nanet. Kayak ada suara bebek di dalam. Nanet.
Allah. Saya sangat terganggu dengan suara tenet-tenet. Apa sih? Itu efek bukan sih? Dari elektron ya bang, itu bass di slap. Oh, bass di slap. Iya. Jadi gitu, tapi mungkin jadinya kayak gitu. Nggak tahu sih. lanjut. Itu suara apa sih? Bel apa gitu? Belnya Santa Claus itu. Dek, kalau nonton, maaf ya, gitarnya hilang. Oh, kawinan bener. Kayak salah deh. Gue jadi nggak konsentrasi dengerin musik, dengerin apa gitu. Ada suara bebek, ada suara belnya Santa Claus. Aduh, salah ya liriknya. Bentar. Ya, saat hati ini ingin berlabuh itu salah. Saat hati ini mulai merapuh, ya. Begitulah teman-teman Addictivity. Ini berat nih reaksi nih. Jadi konsentrasi. Dangdut itu yang susah deh. Apa di reaksi itu apa coba? Dengerin musik, liatin biduannya. Apalagi kalau goyangannya edan gitu. Terus mau perhatiin lirik jadi udah nggak keperhatian udah semuanya.
duit mau nyawer saya. Udah ah. Rujuk Bapak. Iya, nggak ngerti saya bahasanya. Apa ya, komentarnya suaranya bagus sih sebenarnya. Sayang ada suara bebek, ada suara-suara yang lain yang aneh-aneh itu. Ribet sih ya, karena kita harus saya harus mereaksi semuanya dalam satu sekaligus gitu. Harus perhatiin lirik, harus perhatiin dengerin musiknya gitu. Dan itu emang susah kalau udah dangdut nih, apalagi kalau si biduannya udah goyang itu udah nggak ada konsentrasi sama sekali. Tapi tadi dia nggak goyang seksi kok. Cuman yang saya mau tanya, siapa namanya nih? Siska Amanda. Itu anginnya kenceng banget Siska. Nggak masuk angin kamu. Oke, sukses terus buat Siska Amanda, terus buat Sari dan Musik. Apa ya komennya buat Sari dan Musik? Bisa lebih baik dari ini, ya? Oke, begitu dulu. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.